Kello on yksi, let's go! Alles viis aega surnuks lüüa. Surnuks. Tere! Tere! Väga hea! Lõpuks ometi hakkavad nad tööjuures aru saama, mida ma pool aastat rääkinud olen. Tore. Viimaks. Mida? Tore. Tore, tore. Kas meil on majas rätikud otsa saanud? Kas meil on majas rätikud otsa saanud, Jakob? Vabandust. Järgmine kord, kui dušialt tuled, siis kuivatagi ennast pükstega. Miks sa teed meile nii? Vabandust. Tere õhtust. Ma palun salami, pitsa ja lapenuga. Jakob, kuidas sul sel nädalal koolis läks? Hästi, õpetaja ütles, et ma läheb aina paremaks. Aga miks ma pean nägema kolmesid sinu e-koolis? Verandi lõpuni jääd koduõppele. Ja välja sa ka ei saa. Kas sa oled mingi hälvik, Jakob? Kas sa oled hälvik, Jakob? Kas sa oled hälvik, Jakob?